программасы «Ягенда» студияда Евгения Пекунова Чылыша. Селям алейкум. Әділеджі Денис Қашокның ТФКФ бойынша шеке ет бережек. Бұақта бізге Назим Шахманбетов хабер әтті. Бүгін үшғал етірген Ақмедет мәкемесі Денис Қашокны февраның 18-ине қадар апсте қалжығына дайыр харар чықырды. Примечательным было... Махкеме қапалы режимде кетшті, амма бұның шифаатны Денис Анатольевичның өзі бергені худжур меселе. Менің тәжірбемде бұ бірінші сефер ола. Бір қаш күн көрмеген яқын ақыбалары оның көрішмек ве лаф әтмек үшін келе. Ве о, махкеме қапалы режимде кетшісін, әркес махкеме залындан чықарылсын деп мұраджат әтті. Ве бұ шымдекі вақытта Денис ағыр психологик ве әй жанлы вазиетте олғаны көріне. Амма себеплер не олғанны айтмақ пек қиын. Декабрінің 17-сінде Ишқаджи ФСБ Денис Қашокның селя сатын алғаны вес сақылынғанына шеклеп тәвкеф етті. Денис Қашок кеде сесетшінастық зинаты бойынша тәсел алғандыр. Университетін бітіргенден соң Қырымға қайта, анда тәвкефке қадар рекламынен ұғыраша. О әвле оның 2 яшында бір баласы бар, бұақта бізге оның қардашы айты. Макиме Биткинаны ақында малымат бар. Отырышып қапалы чекелде кечерілді. Денис қапалы отырышып кечерлісін деп шифаат берді. Бұ апансыздан епылмағанына аңлайым. Бұ әлбеттеки басқы бекенеді емшақ табиятына аңлап, оның не жесми, не де психологик басқыға, дайынаджақ, не психолог, не де жесми ресурлары жоқ. Оның чоқ заев нұқталары бар. Бұ 5 ел ішінде ОПЕК Мұхайд Дав Көчіп келгенлер Украинада ерлі сәлеварда яшаған ерлерді іштірек етіп оладжақлар. Түнеуін юқару шыра бұл едіні шөбілерге қол тұты. Егер президент қануны имзаласа, о январдың бірісінден башлап көшке кережек. Қатырлатам ке, күзде Украина президенті Владимир Зеленский юлінің 11-інде чықарылған сәлев кодексіні вета еті. Сентябрінің 13-інде Зеленский өз тәкліфінен бұл кодексіні үкіметке кері қайтарды. Қырым прокуратурасының Единая Россияның депутаты Игорь Кучеревыйге қаршы мәкемеде неве юрсеткен тәкекаты бетті. Бұқта бізге Қырым прокуратурасының недересі башлығынан муавины Егор Ребров еке етіп берді. Оның сөзіріне көре Кучеревый Украина топра бұтынрегене қаршы япылған жинаетлері епқанында қабатлана. Прокурор қабатлав актыны таздықлады, елерде бұды ба мәкемеде бақылажақ. Уджинаи джинаетте хабатлана. Бринджидин, Ахьяр Ширинде Ирлишкин, сама оборона Крыма, адлитешкилят Каяр Дымиткин. Ови автоколонна Севастополя, дегентешкилят Азалары, Украин арби Хсмларны, Миселя, Украин арби Денис Хуветлер штабыны, Канусыз Козетюф алтында тұталар. Элде келген мәліматның базы шақысларға бере екенлер, ве бұ объектнің невбеттеки блок әтюф ве запт әтюф үчін қулана екенлер. Үчіншісі ісі, Крымский референдум деген кешіруге қол тұтуф. Мадды жизасына бінаен 5 жылға махкум әтіле біле. Игорь Кучерявый жғалет әлген Ахьярдаки Единая Россия Фархасыны региона сиясей шурасына көре. Бе Ахьяр автоканалы адлы ханысыш тешкілятын іштракчысы ола. Украина түрегесізді қадымдары тарафында Қырым сынырында епылған тевки фахында декабрінің 3-інде белі олды. Декабрінің 6-сында Қырым прокуратурысы она Украина топрақ бұтындегене қаршы ұджу мадесі бойынша шыбіренгені аққына бүлдірді. Декабрінің 10-ында Херсон шәрім әкемесі она 60 күнлік эвакуация мүддеті белгіледі. Донбасста олған сынырдан яны кырыш нокталарыны бір ай девамында үш тарафлы контакт группасы ұғынлаштырмақ керек. Бұқта тышыштер назирінің муавины Василий Боднер айты. Мабустерінің денашуы есе Минск музыкелерінің іштракчилері базары тесет керележек, скайп-конференциясы вақытында музыкелері етележек. Скайп конференциясының нәтижелері декабрінің 31-іне қадар мобистлерінің азат келуіне кетірір, әм оғланлар, әм қызлар да әвлеріне қайтыр деп үміт етем. Бұ уақытта музакере группасы чалышмақта, еш бір түрлі хайынлік жоқ, еш девам етмекте. Менімде бұ еш біте. Ишқаджи Ялта мәкемесі блогер Евгений Говоронский Русияге қырыш қайдалерні бозғанынны әміш. Бұқта бізге Алексей Ладин хабер әтті. Говоронскеге жиза весіргүнлік тәйінліне бөле. Евелден ишқаджилер оны тәвкеф етіп, оның Русия паспортыны алды. Ноябр айында Ишқаджи Ялта мәкемесі Русия ватандашылығы алған ханусыз весихаларны сақты деп таныды. О октябрінің 22-сінде тәвкеф тергені хатырлатып кечеміз. Ишқаджи терген Ялта мәкемесі она 15 күнлік тәвкеф мүддеті тәйінледі. О наркотик бағлығыны тәдәбилемеге реді түбде
қабатлады. Март айында ишгаджилер 12 күнге тевкифетті. Майыс айында исе ишгаджи Акмечет Киевский Марин Макимесі. Март айында тибит ишкіріп кечіремесіні редіткені себебінден 10 күнге тевкифетті. Евгений Говоронский 2014 сенісі қырым ишгалина қол тұтқан бұрысыдыр. Бұл сене бар декетін тұвлерден сон Орусия кемейетіне қаршы чықты. Кремль сиясима бустырыны азат этмек век Крымны Украинаха керек қайтармақ. Более талапларный фалер Ригада Керусия чеханесіне келді. Иштакчилер Украин, Литва, Англис, Веруси тринде плакатларны кетірділер. Бұндан ғары сиясима бустырыны ресимлері де бар. Иштакчилер арасында Крым сабық сиясима буз Алексенцов, Владимир Балух, Ве Дембекиров де барыды. Наши вымоги звільнити політичних в'язнів. Районында кесекені Усейн Усейнов 24 илдан берлі мұндарны сачмаға қара берді. Ике теректен башлады, шымды сеуның бір қачы сеханесі бар. Озеші ақында Усейнелер ике еткенінім левхымызда әсер әтіміз. Ну, бақтым, көрдім, әркес бірші сача, оны, бұны сача, лимонен оғырашқан адам ек еді. Бізде о заман ашық пенсиямызың күшіндік ұяғы, бәкен демінде... Боли пек куч ішлері йоқтыр, бір пача мейін чалғырсан олажақ ши. Эвелі зенатым мені оқыдым чалғыжы. Чалғыжы чалғышты ханда оркестрлерде, филармонияда, музыка мектеплерінде. Соң-соңына ште енді яшайыш дейінші, заман дейінші. Бізде заманға уямыз да. Бірінші лимон екіданя дейречік бізде евімізде евде еді. Софа, да, софа кірген верчі турайдек деречік, да, сон, ой деречік ол дай велі бір заманда алынған еді. Сон, оңға бақып, бұл меселе келді іште ақылымызға. Шымде өсейінің бір қач тапханесі бар, оларда лимон мейер чешті өсе. Бұл іште мен бегенем саба кіріп кіресің ішіне, о чықын доғыртасың, бұл чықын кесесің, осын байлайсың, пытачығында ерге асылмасын деп, дүймай қаласың ақшамауғаны. Бір шет түшінмесің, бірға анау балықшылар балық тұтқаны вақытында ешкені ұнталарды. А бұл мәселе де ондайын. Оның үшін мен оның пек бегенім. Лимон үстірмек үсейінге балылар ердім әтелер. Үйкен оғылы сейіт меметінің әнді остафханесі бар. Бұл ешелерін көрген сон, адам алыша, соң-соңынан бұл өскен сон, бүйіклешкен сон, ақыл келген сон, білген алышқан шейін адам Да-да, зияде севе. Оның үшін бізде бұңа зияде емінен беріп, вақытымызын айырма башладық. Бізде эко-лимон. Теміз илячсыз, илячын пек боле аз бермеге тұршамыз. Ода кімерде бір, русша айтқанда, профилактически береміз барды, счек ачмаздан әвел. Чүнке Сшега ачып биткен сон, оларын үстінде күчік нелері ола, лимончықлары ола. Ой, күчік лимончықлар олған сон, иля жыламаға болей химиянен пек яқшы олмай. Усейновлар хорантасы цитрус терекли бақча хурмаға планлаштыра. Руслан Халапов, Хабирлер, ЮА Крым. Яйнамыз есе сонуна келді. Мен сіздерге әнді яны иш аптасында тек қайрылы хабарыны ешітмеге тілейім. Құрыш кенже.